Masiphulaphule ilizwi lethu njengoko libhaliwe kwincwadi kaJohane isahluko ngu-19 ivesi ngu-30. Uthe ke akuba eyamkela ivinika wathi kugqityiwe. Ngowakwamkhwelo ndicelwe nguCamagu oba nam kumazwe beqhutywa apha niwaphulaphula ndiqhubele ilizwi lesithandathu elithi kugqityiwe ngale mizuzu imbalwa. Kwakudla ngothethwa le nto xa kugqityobhatalwa itax kaKhesare kubekwe isitampu esithi Tetelestai kugqityiwe. Watsho uYesu apha ngelizwi elikhulu, ilizwi loloyiso, ngoba uYesu wathi xa ephuma ebukumkanini bamazulu phakathi kwe-nature ezimbini, i-human nature ne-divine nature, wathi xa wanxiba i-nature yobuntu engqinwa nguJohane ngesahluko sokuqala, ulizwi waba inyama, ulizwi ekuThixo, ulizwi enguThixo, engekho yena akuba ngakho nto. Wathi xa egqiba unxiba loo nature njalo engqinwa ngumculo wamaWusile, athi wamkela ubuntu bethu, wathwala ityala lethu ufefe olungaka, wanikwa imishini lizulu oba into yokuqala azafika yenze xa efika emhlabeni kukuyunayitha abantu abangavaniyo. Wanikwa imishini enjalo, wanikwa imishini yoba ngaba azathi xa efika emhlabeni aphilise imilwelwe. Wanikwa imishini enjalo, wanikwa imishini yoba azavuse abantu abafileyo, wanikwa imishini enjalo. Lo msebenzi wayewugqibile, kamendebulelwa nguThixo baphulaphuli, wayewugqibile lo msebenzi unjalo. Uthe uYesu akuthi kugqityiwe, zonke iincwadi ziyangqinelana oba kwakukho ihobe elaliphezu komnqamlezo, akuthi kugqityiwe lasuka ihobe laphapha, ngoba yonke into awayeyiceliwe wayeyigqibile, yonke into akwakumele uyayenza wayeyigqibile. Kamendebulelwa nguThixo lasuka ihobe laphapha, kamendebulelwa nguThixo wonke umntu wagoduka, ngoba wayenelwethi eli lizwi lokugqibela, lilizwi loloyiso elithi kugqityiwe. UYesu uthe xa yabhubha wabhubha yonke into ekwakumele uyenzile yenzile. Yile nto athi lo mbhali, umzamo omhle ndiwuzamile, ugqatso ndilufezile, ukholo ndilugcinile, inye into esendiyilindele sisithaba sikaThixo. Yile nto athi umculi wamaWusile, iziqhwala ziyahamba, iimfama ziyabona, aLazaro bavusiwe. Into ethi leyo kugqityiwe. uYesu nethamsanqa, ngoba uthe xa yabhubha wabhubha egqibile. Abanye abantu babhubha esathi umntu ndifuna ufundisa abantwana bam, abanye umntu abhubha esathi ndifuna ukwakha umzi, omnye esathi ndifuna umsebenzi, kodwa usuke buphele ubomi. Kodwa uYesu uthe xa yabhubha wabhubha yonke into ekwakumele uyenzile eyenzile. Wathi kugqityiwe, kamende kaThixo ndizwathi baphulaphuli, yonke into igqityiwe, ityala lihlawuliwe, umsebenzi wokuyunayitha abantu abahlukeneyo ugqityiwe phezu kwentaba yeKalvari. Le nto ubuyifuna, le nto ubuyiplana ngobomi bakho, noba ngumsebenzi, noba ubuplana ntoni na, uthi uYesu igqityiwe, hamba igqityiwe. Into
ebomini bakho uyigqibile kushota wena uzokleyima into zakho phezu kwentaba yomncamlezo kugqikiwe. Ngicela ukutsho kuni baphulaphuli okugqibela xa ndiyeka baphulaphuli ke ngoku ukuze nam ndikhwelele kula mazwi omoya. Kugqikiwe, kugqikiwe, kugqikiwe. Kukho nje umntu owakhe ngenye imini umfana owayethanda ubaleka. Lo mfana emane ebaleka baphulaphuli. Enye imini lo mfana wathi ebaleka wawa amende kaThixo kwafumaniseka uba lo mfana njengebewile udehydrated. Wadibana nalo mntu wamnika lo makhulu awobisi wasela wakhwathuka waphinda wasemandleni wabaleka. Kaloku athi ngenye imini lo makhulu egula wabhekisa isejari yalo mfo. Xa efika kule sejari wathi lo makhulu xa gqiba unyangwa ezawubhatala. Wathi lo mfana no, yonke into yakho ihlawuliwe. Wabuza lo makhulu ihlawule njani? Wathi ndingula mfana wayesela wayesiwa wamnceda wamnika glass of milk. Everything has been paid by the glass of milk. Kamende kaThixo hamba yonke into yakho ihlawuliwe phezu kwentaba yomncamlezo. Sahlawulelwa ngegazi likaYesu, kagqitywa ngegazi likaYesu. Yile nto umculi wamawisile sixolelwa siphiliswa ngezo ntlungu zakho ziyahlanjwa ngelo gazi lakho ngoba everything has been paid by the blood of Jesus. Phezu kwentaba yeCalvary ndiVesithi Johane kungaphalalanga gazi akubikho xolo. Hambani ke baphulaphuli ngoba yonke into ebeniyifuna phezu kwentaba yeCalvary uyigqibile uThixo waKristu Nkosi yethu. Amen.